көзім көремін төземін сеземін жаным мен қос қанатым талмайды қалықтаудан ұшып өтем тоқталмай алықтаудан сенемін төземін жеңемін бәріне асылардан өтем Неше десің? Ондамын. Ән айтасың ба? Жоқ. Кел айтай алмай. Әнші болу менің бағымды ашпайды. Сөз саған кім айтты? Анашым. Торт пісіргенсің бе? Иә. Yeah. Ненің құрметіне? Жай балаларға. Торт пісірмегелі көп болыпты. Біз осы неге балаларға әр демалыс сайын торт пісіріп кішігірім дастархан жасамаймыз? Аяқ астынан неге оны айттың? Аяқ астынан емес, бұрыннан ойымда болған. Біздің театрдың актрисалары да сөйтеді екен. Балаларына әр демалыс сайын дастархан жайып, торт пісіріп, тіпті сыйлықта сатып алады екен. Көрдің бе? Елдердің білмейтіні жоқ. Бұл деген балалардың көңіл күйіне, ақыл ойына кәдімгідей әсер етеді дейді. Біз неге осыны әдетке айналдырмаймыз? Мұрат. Айтпақшы, қазір жолдан дүкенге соғып, балаларға сыйлық алайықшы. Енді тезірек барайық, маған анау сахнаны бітіру керек. Ту, Мұрат. Балаларды еркелетем деп еркіне жіберіп қойдың ғой. Спектакль, спектакль демей, одан да сабақтарын оқысын да. Сабақтарын оқып жатыр ғой. Бәрі бес. Көлігің қайда тұр? Көлікті анау біреу алыс жерге қойып қойып мекен, жүр тездетейікші, жүрелде. Уақыт өтіп жатыр. Thank you.
Біз келдік. Айзере, Бекзат. Налар, қайда жүр? Нұрай? Нұрай? Қар жақындап көрейік. Қорқам. Онда сен осында тұра тұр, мен қасесіз барып келемін. Нұрай! Ойнап жүрген шығар, қазір келетін шығар енді. Түн болды ғой, қоңырау шалшы. Күте тұршы енді, қазір келетін шығар. Қайдан білесің? Мүмкін бірдеңе ұшыраған шығар. Алло, анашым. Қазір. Біз Нұрай... Қазір барамыз. Бекзат, қорқпаш, біз қазір тез-тез барып көреміз де, сосын қайтамыз. Нұрайға ұқсап тұрғаны. Ана, үлкен адам екен ғой. Жарайды. Үйге қайттық па? Да. Бір күн осылар үшін ерте келсең, бұлар ойнап жүреді. Наны салдым. Енді? Айтас қайда жүр екен? Бүгін бақытылап тамақ жасап берейін. Жұмыс-жұмыс деп бала қарауытта қойдық. Өзі спектакліге дайындалып жүр. Айзер емес, Айдостың бүкіл балаларды жаңа жүрген спектакл қойын деп. Ертең спектакл жарқырап шыға келеді. Көршілердің бәрі Айдостыңа тамсынатын болады. Дәл солай. Салон берегет. Айдос, мына жер қорқынышты екен. Рас айтам, Нұрай осы жерге келіп, ән тыңдап жүрмін деген. Енді мұнда кім түнде өлең айтады дейсің? Кетейікші. Бұл жерде байланыстамайды екен. Кеттік. Мүмкін Нұрайды басқалары тауып алған шығар. А, мен білем қай жер асты өткелін деген. Кет. Нұрай? Ташын апай? Сәлеметсіз бе? Аға, кішкен тағызды көрдіңіз ба? Жоқ, көрмедім. Мектептен ше? Мектепте ешкім қалмады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе?
жалғыз отырсың? Анаң қайда? Жай өзім. Алло. Алло. Алло, Динара, сәлем. Сәлеметсіз бе? Жұмыстан қайтып бара жатып, Нұрайды көріп қалдым. Арбатта? Я барам. Жауап қалған жоқсың ба? Алдымда жауап тұр. Нұрай! Анашым? Нұрай! Жаным ау, зәремді ұшырдың ғой. Анашым, маған ештеңе болған жоқ. Жай өзім, кеш болғаным байқамай қалыппын. Нұрай, қанша айттым саған? Сыртқа жалғыз өзің шығушы болма деп. Анашым, мен... Динара, бала ғой енді. Қызық қайналып жүріп қалған шығар. Ең негізгі саман сен. Сіз кешіріңізші, мен сізді байқамай қалыппын. Алаңдағаным соншалықты. Оқасы жоқ. Қазір Дәулет келу керек. Бірге қайтайық. Жігіттер, бүгінше осыдан жетер. Жігіттер, мен қазір. Жай бірақ қат отырсың ғой? Не болды? Димаш қайда жүр? Көп ойнап кеткен жоқ па? Димаш ана дайындығында жүр. Дайындықты қайтеді. Сабағын оқысын. Жаңа мектепке келді. Лес алмай қалмай ма? Ауланың балаларымен енді тіл табысып келеді. Тиіспе? Әйтеуір бірдеңеге ұртып қалмаса болды. Уайымдама, өзім бақылауда ұстап жүрмін. Тамағың дайын бет? Қазір дайындықтары бітеді. Қазір. Балалар? Тым тұрсыз қой? Мұналар үйде жоқ қой? Жоқ? Жоқ. Осы уақытқа дейін ойнап жүрмесе онда? Білмеймін. Алло, Алихан. Қайда жүрсіңдер? Нұрай үйінде бізбен бірге келді. Тез қайтыңдар. Нұрайды іздегіштеріне. Бала боп қараш боларды. Нұрай. Ана.
қарашым. Сені Айзере ренжітпеді ма? Жоқ, анашым. Айзере жақсы қыз. Менің досым. Басқа баларшы? Жоқ, менің достарым бәрі жақсы. Онда неге үйден кеттің айтшы? Білмеймін. Ойланып жүріп, асқа кеткенімді байқамай қалыппын. Рай, менің сенен басқа ешкімім жоқ. Өтінем, мен олай қорқытпас жарай ма? Жарай да. Анашым, біз көшеміз бе? Білмеймін. Жұмысыма байланысты. Көшкің келмей ма? Иә, достарымды қамаймын. Мүмкін осында қалармыз. Анашым, сіз маған ренжіп қалдыңыз ба? Жоқ. Айды іздедім дейді ғой. Өздерің адасып кетсеңдер қайтесіңдер айналайындар. Анашым. Оны мен қоймай, мен саған Бекзатты қалдырып кетіп жүрмін ғой. Енді Нұрай бізді... Назым тыныш. Нұрай, Нұрай. Баланы оятасың қазір. Жоқ, мен бұларға тосын сый жасайын деп келсем, бұлар өзіме дайындап қойыпты. Динара да қызық, өзінің қызына неге дұрыстап қарамайды екен? Соның қызын іздеймін деп мыналарға бірдеңе болса қайтем? Ол кісі үйде жоқ кезде. Сөз қайтарма. Қойшы енді сен де Назым. Жоқ, қайдағы бір Нұрайды іздеп. Кеше кеш не істедіңдер? Ештеңе. Нұрай неге үйінен кетіп қалып жүр? Оны қайдан білесіз? Естідім. Нұрай мен сендер келіспей қалдыңдар ма? Жоқ, біз емес. Онда неге оны іздеп шықтыңдар? Нұрай біздің досымыз. Осының бәріне Айзере кінәлі. Балаларын бәрін бүлдіріп жүрген. Айзерен түк қатысы жоқ. Керісінше, бәріміздің басымыз қосып, дос қылған сол. Болмайтын нәрсемен бастарыңды қатырып жүр ол. Түкке тұрғысыз. Сіздер біздің не істеп жүрген түсінбейсіңдер. Ал Айзере болса, бізге бос уақыт айналысатын дүние тауып береді. Біздің іске араласпаңыздар. Қалай болды? Жәке, шұғыл репортаж тез барымыз керек. Болыңыз. Мен үйге қайтып бара жатырдым, басқа біреуді жіберсеңші. Сізден басқа ешкім жоқ, бастық барсын деп жатыр. Жоқ, мен... Жоқ, Жәке, уақыт жоқ, көліктен күтеміз. Әкем келе ме? Қазір хабарласып көрейін. Бірдеңеге ұшырап қалсаңдар, біз уайымды айтып, неге ойламайсыңдар? Болды, Талшын. Бірдеңені төндіре бермеші. Аман есен келді ғой. Бұлай болмайды, тезірек көшейік.
құжаттар әлі дайын емес. Ұялып қойдыңыздар ма не? Спектакль ше? Ешқандай спектакльді жоқ. Тоқтатындар, көшеміз дедім болды. Нұрайдың кетіп қалғанының қатысы жоқ қой? Сендердің бұлай жүргендерің маған ұнамайды. Мектептен басқа уақыттарым бәрі бос ойынмен өтіп жатыр. Бұл ауланың балалары ойыннан басқаны білмейді. Сіз кін алмайды. Қазір мен хабарласам. Әке, келесі ба? Мамаңа түсіндіріп қойшы. Мен жұмыстан болса енмей жатырмын. Қалай болсайым, солай барам. Кетіп пе сабаққа? Жүріңдер. Біз бір нәрсені ұмыттық қой. Арманымызды айтпаймыз ба? Нұрай, көрмей тұрсың ба? Ешкімнің көңіл-күйі жоқ. Кеше сенің кесірінен дайындала алмай қалдық. Әлихан. Сабаққа кешігіп қаламыз ғой. Жоқ, ережені бұзуға болмайды. Естеріңде ме, біз спектакль қоямыз деп армандап едік қой. Иә. Ендеше сол арманымызды іске асырайық. Көңіл-күйлеріңді түсірмеңдер. Армандар орындалады. Армандар орындалады. Айзере, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Айзере, мен жұмыстармен кетіп бара жатыр едім. Кеш келу мүмкін. Нұрайға қарап қоясың ба? Уайымдамаңыз, Зинара апай. Нұрай менің қасымда болады. Жарайды, тапсырдым саған. Кеттің ба, Такан? Сау болыңыз, ашым. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ендеше сабаққа кеттік. Кеттік. Шыр. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мені студия ауыссын. Шәке, сіз каналдың жүрегі емессіз бе? Тағы да ойланыңыз. Жоқ, шапқылағанды жастарға беріңіз. Сіздің орныңызға лайықты жас жоқ қой. Түсініңіз, маған отбасы керек. Жұмыс-жұмыс деп, үй бетін көрмей кеттім. Әуелі маған бір апта демалыс беріңіз. Жақсы, демалыс берем. Бірақ, алдында айтқан командировкаға өзіңіз барып көріңіз керек. Студия алмастырасыз ба? Командировкадан кейін шешеміз. Жарайды. Жақсы. Рахмет. Жақсы.
ішетін сияқтымыз ғой. Спектакль не болады? Сен неге спектакльге қатысқың келмейді? Негізі қатысқың келеді. Біліп едім, саған тек Айзере ұнамайды ғой, е? Крик. Айзере жақсы қыз. Татуласуға тырыссаңшы, қырсыға бермей. Айла, сен спектакльге қатысқанды қалаймын. Көп сұзбай дайындықты бастайық. Сетекші. Уақытымыз аз қалды, үлгермейміз. Бүгіннен бастап, тек қана спектакльге көңіл аударайық. Біз ең күшті спектакльді қоямыз. Иә. Yeah. Ең күшті ме? Балалар, бүкіл алан тұрғындары бізбен мақтанатындай қылып спектакль қоямыз. Кеттік пе? Тоқтаңдар. Әлханға айтамыз ба? Әлханға да айтамыз. Чатқа жазайық. Иә. Yeah. Келді. Маған да. Ол басында қатыспаймын деп еді. Иә, неге қатысқысы келді екен? Мүмкін ойланған шығар. Айзере, сен не дейсің? Біз дос емессіз бе? Егер Аялан өзімізден алсат жүрсек, досымыздың өтірік болғаны. Алиханға айтайық, Аялан шатқа басын, иә? Жыламасын, сәбилер. Жыламасын, жыламасын. Жыламасын, сәбилер. Нұрай, сен ән айтады екенсің ғой? Иә. Yeah. Өткенде сұрағанда айтпадың ғой? Ән айтатынымды ешкім білмейді. Басқаларға көрсеткім келмейді. Неге? Сенің даусың керемет қой. Анашым ұрсады. Нұрай, сен спектакльде ән айтсаңшы. Жоқ, Айзере. Мен басқалардың алдында ән айтып көрген жоқпын. Әнші болу арманым, әнді жаным сүйеді. Неге мені естісе, анамға бақ түйеді. Сәби кезде бәріміз, естіп өстік емес пе. Әнмен бірге әрленген, бесік жұрын киелі. Мен анамның қардай ақ құсы. Мен анамның балдай тәттісі. Еркіндікті сүйіп қона берсін бейік арманымның бақ құсай. Мен анамның қардай ақ құсай. Мен анамның балдай тәттісі. Еркіндікті сүйіп қона берсін бейік арманымның бақ құсай. Бақ құсай.